Dieu sait si je voue une admiration sans limite au poète-chanteur Gilles Vigneault. Et quand je l'ai entendu dire à la radio à la veille du référendum canadien, nous allons vers un pays, alors là j'ai calé. Au moment où le mondialisme pointe son nez par-dessus les douanes, on voit un peu partout se redresser les drapeaux. Or un drapeau, aussi joli soit-il, n'est jamais fixé qu'au bout d'un manche. Pardonnez-moi cette facilité québécois francophone, mais les drapeaux dans les stades, par exemple, ne sont pas là pour ennoblir le sport. Dans les stades, il y a un drapeau qui dit merde à l'autre. Il y a un drapeau dans une main, une canette de bière dans l'autre main, et entre le drapeau et la canette, il y a l'homme du Néolithique, dont on peut voir le squelette au musée de l'homme et le vomi dans les tribunes. Quand un drapeau flotte sur une frontière, ça veut dire « Où sont mes papiers ? Où sont mes papiers, Claudette ? Ils sont là où tu les as rangés ?» Ah, c'est fin, ça. Tu pourrais pas trouver autre chose, connasse ? Toi, ta gueule, sac à vin ! Déjà, dans la bagnole, le drapeau frontalier a provoqué la guerre entre deux personnes d'une même nationalité. Le drapeau, s'il pouvait parler, ne saurait dire que deux mots. Vos papiers. Il y en a marre des papiers. Il y en a plein le cul des attestations de récépissés, de tampons, de reçus, de cartes de code, de laissez-passer de backstage, de photocopies de certificats de conformité. On n'est plus des êtres humains, on est des classeurs. Nous allons vers un pays, dit le poète québécois. Oui, mais il faudra sauter une frontière de plus. Et une frontière n'est pas autre chose qu'une barrière de part et d'autre de laquelle s'agglutinent des cons belliqueux. Ou, comme disait un poète français, des imbéciles heureux qui sont nés quelque part. Si vous enlevez la frontière, vous avez des gens qui se mélangent, tout naturellement. Mais oui, comme les Bretons et les Normands, par exemple, qui ont acquis au cours des siècles un point commun remarquable. Ils sont tous bourrés à 6 heures du soir. Hey, ils n'ont pas besoin de frontières pour se bourrer la gueule. Hein? Ah, quoi? La culture? La culture? Mais vous me rabattez les burnes avec votre culture. Vous savez même pas ce que c'est. La culture, faut protéger la culture. Mais bon sang, l'absence de barbelés entre la Bretagne et la Normandie n'a rien enlevé aux Celtes et aux Vikings, nom de Dieu. D'accord, au large des côtes, on ne voit plus beaucoup de dracars. C'est vrai. D'accord, les druides sont tombés avec les dernières pommes. Bon, la Bretagne baise, mais maintenant, la Bretonne baise avant le mariage, mais jamais après. Ou alors avec les Normands. Mais la bonne crêpe bretonne est toujours là, nom de Dieu. On en trouve même à Strasbourg. Eh ben, c'est pas pour ça que la choucroute a immigré à Ouarzazate. Elle est toujours en Alsace, la choucroute, j'en viens, je le sais, non? Et le camembert, il est toujours normand, oui ou merde? Oui, alors merde. Aucune culture ne se déracine tant qu'il y a des jardiniers pour l'arroser. Je recommence. Aucune culture ne se déracine tant qu'il y a des jardiniers pour l'arroser. Le tout, là. Alors là, vraiment, et là, tu t'expliques. Tu devrais faire de la politique, toi. Québécois francophones, vous voulez parler français, mais vous parlez français. Et nous, on y arrivera peut-être un jour. Vous parlez joliment français, québécois, avec en plus un accent qui donne de la musique à vos paroles. Quand vous parlez, vous chantez. Et quand vous chantez, on en parle. Les chansons de Leclerc, Vigneault, Charlebois auront fait 1000 fois plus pour la francophonie que les rictus de Jacques Toubon. Hein? Vous chantez tellement bien le français que nos chanteurs sont obligés de s'exprimer en anglais pour pas rougir. En vérité, je vous le dis. Non, pardon, j'ai des renvois. J'ai des renvois de sardines. Moi qui parcours le Canada de la mer à la mer. Je suis à l'Atlantique d'un côté, puis c'est des gens qui comprennent pas, ils me disent quoi, la mer à la mer, alors, le Canada c'est une mer. Le français est nul en géographie. De la mer à la mer, affamé des grands espaces et fasciné par les cultures indiennes, ça me foutrait les boules de voir couper en deux ce nouveau Far West où j'ai trouvé de l'or dans les yeux des filles.
Et c'est vrai en plus. Non, les chiens de traîneau ne s'arrêteront pas devant la nouvelle frontière, même pas pour pisser sur les bottes des douaniers. Laissez filer les chiens du Labrador à Vancouver, loin des chauvinismes, des nationalismes, des têtes de bigorneaux qui haïssent leurs voisins. Et à ceux qui brandissent des bannières, je me permets de dire ceci, arrêtez de faire flotter vos drapeaux sur le monde. Faute de quoi un jour, il n'y aura plus de vent.